Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out ta nos un gran honor di hunto cu nos un di nos atletanan di windsurfing. Nos ta refiriendo na tele, tele pantaya na Ethan Westera, cu ta un di nos, un di nos grandenan sigur sigur cu a caba di competi den un competencia mundial. Pero abo, laga nos bai pa, laga nos bai pa un time out cortico prome y ora nos bin bek nos ta conversando cu nos campeon Ethan Wester. Bon bini na Always Soccer Camp! Televidente danki pa keda ku nos nos huntu ku Ethan Westera. Ethan, bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Tende mi hermano, bo kaba di kompetí den un kampeonato mundial di windsurfing. Konta nos, kon esei a bai? E kampionato a bai pa mi hopi bon. Na kuminsamentu di e kampionato mi a kore dos dia, anto mi a keda den e top diesinku di mundu. Dus mi tabata para hopi bon. Despues poko poko mi a kuminsá hasi mas mas fout den e karedanan, anto mentalmente mi a kuminsá pensa hopi, anto mi no tabata den e momento. Anto poko poko mi a bai pèrdè un par di lugá, un par di lugá mas, anto na final mi a sali bintiseis. Dus ya, tin. Bintiseis den kuantu? Di mundu, shen sesenta. Olo! Hopi bon. Bo ta den top top 25. Nan supone asina, no ta serka. Tende Ethan, wak, bo a menshoná un par di kos ku a pasa bo durante karera ei, ku dado momento komo un atleta, bo ta un atleta élite, bo mester tin e preparashon ei. Por ehemplo, e preparashon mental pa bo keda e focus konstantemente. Ken ta yuda bo ku esei? Mi mes ta yuda ta yuda mi mes hopi ku esei pasobra mi hopi aña mi ta hasi esaki kaba dus kada kada aña mi ta evaluá kon tur kos a bai e aña anto mi ta hasi un par di changes den mi konan anto mi tambe tin un coach ku ta yuda mi hopi ku e konan anto mi tin tambe un teammate dus un hende ku ta kore ku mi ku ta train ku mi dus hunto manera un team nos ta evaluá hopi anto nos ta make the changes ora nos mester. Durante, prome ke e karera, e kampeonato mundial. Hopi, hopi training, hopi preparashon. Awor, e prome ke e karera di e kampeonato mundial ku bo kabi bai ei, bo tabata, bo tabata den bo mihó forma? Sí, mi tabata den mi mihó forma. Esei ta mi peak di aña. Dus mi mester m'a traha pa ful e aña pa yega einan den mi max ku mi por a yega. Anto mi tabata sinti hopi bon fisikalmente, mentalmente. Dus sigur ku sí. Pero si ki men ku por bo por duna mihó prestashon? Sigur ku si, semper por duna mihó paso semper na e top 20 di mundu, top 10 di mundu e ta bin den tur e detayesnan, si bo hasi fout den detayenan bo ta pèrdè hopi lugá paso tur kos ta asina serka di otro. Dus sigur por semper por bai mihó, semper. Konta nos algun di e detaye ei. E detayenan ei ta hopi hopi detaye di manera un sekonda bo ta lat den un den un start di un kareda òf un sekonda bo ta lat den un birada di di biento. E ta hopi hopi signifikamente like small mistakes di manera bo ta pump hopi lat pa yega na e next mark. Tin hopi konan chikito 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 ku otronan ta nèt tin e dos tres meter ku ta gana di bo. Zekerment techniek ta hungando un rol enorme den seka bo. Techniek, material, material tambe ta tuma Material tambe? un material tambe ta Dikon? un kos Kontami dikon. hopi enorme. Nan ta bisa ku e ta un one class, dus e material tur kos mester ta meskos, tur hende tin e meskos, pero semper tin diferensia ku e materialnan ku nan ta traha nan. Dus bo nunka sa kon e materialnan ta, un par di material por ta mas soft, un par di material por ta mas duru, un par di por twist mas, un par ta stretch mas. Dus tin hopi diferensia ku e belanan i e plank i nos tambe ta kore ku hydrofoil awo, e foilnan, dus esei ta tur di karbon, dus tin diferensia grandi ku tur e materialnan ei huntu. Dus kiko abo ta usando awor aki? Esun di e karbon? Sí, awor nos tur ta usando e IQ foil, esei ta un disiplina nobo ku a bin den e disiplina di Olímpiko pa e aña aki di windsurf. Anto e ta un hydrofoil, e ta, bo por splika e hopi bon, e ta manera halanan di avion, anto bo ta sali un meter di di awa, anto ku e ku e power ku bo ta generate den nan bo ta duna e speed den bo plank i bo bela. Wou, kua ta bo mihó, kua segun bo ta e mihó parti ku abo ta dominá? Mi mihó parti ku mi ta dominá, mi mi speed ta hopi bon, dus mi por mi por bai hopi duru ku mi ekipamentu, anto esei ta yudam hopi, dus ora mi hasi fout mi por haal back e lugánan ku mi speed, dus mi por mi por bisa ku mi speed ta hopi bon en en general. E awa ta hunga un ròl si kabo? Depende unda bo ta kore? No, mi ta mabia asina hopi añanan ku a pasa kaba, anto mi ta hopi den Europa kaba, awa friu, awa kayente, ola, ma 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 mak mei tur kos kaba, dus awa ta keda awa pa mi, ora tur kos ta meskos. Tremendo, tremendo. Televidente, laga nos oiba time out kòrtiku asina aki, ora nos bin bèk, nos tin mas di e kampion akinan, Ethan Westera. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Nos kier pa bo sa ku abo a yuda kambia bida di hopi hende. Bo a yuda krea sonrisanan real i momentunan inolvidabel. Abo a yuda sostené e desaroyo kontinuo di nos deporte, ku proyektonan inovativo i progresivo pa nos komunidat. Ta abo ta esun ku a yuda motivá nos muchanan pa sigui move i ehersé nan máksimo potensial. Bo partisipashon na Weganan di Loto e Loteria di Aruba ta kontribushon garantisá na deporte di Aruba. Danki pa yuda kambia bida. Loto e Loteria di Aruba, cambiando bida. E-post, Happiness comes in packages. Televidente danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku Ethan Westera. Ethan, Lamá hundu òf lamá ménos hundu ta ta importante pa bo? Sí, pa nos disiplina olímpiko ta importante. Nos tin un hydrofoil, anto e foil ta basta largu, e mast ta basta largu, e ta un meter tur kos huntu ta manera un meter, dus nos mester un lamá di dos meter sigur di di hundu pa nos bai, pa nos train, nos kompetí. E ta na bo mas speed? Mas hundu e ta, bo ta haña mas speed? Mas hunde ta mas speed? No, pero mas hunde ta mas tantu nos por tin mas deber ku e stroming ku tin efo, anto esei tambe ta efektá nos nos sport. Awor wak, mi ta imaginá mi promé bo bai unda ku ta den mundu, bo ta bai un tiki un par di dia promé pa bo ser rekonosí ke lamá, korekto? Korekto, korekto. Nos ta pa eventonan hopi importante, manera mundial ki mi ta bai tres siman promé òf dos siman promé, mi tin full un training camp, anto di e training camp ei nos tin tur e data, e detayesnan, e data di kon e lugá ta, anto kon mi ekipamento mester mester wòrdu armá, anto di esei nos ta tra nos ta hasi e kampionato despues. Nos por ta hopi bon prepará. Kon bo equipment ta wòrdu armá? Tin diferensia si bo arm'é un tiki malu? Claro, tin hopi diferencia ora nos arm'é un tiki malo. E no ta, e no ta exactamente armá malo, pero tin diferente lugar cu bo ta bai na e mundo cu bo por, cu bo mester arm'é diferente. Paso e lugar por ta tin biento mas friu, biento mas cayente, e awa por ta mas friu, osea tin hopi conan diferente. Kico bo ta prefera mas como windsurfer, bon, di mes, hopi biento of un lamá speed? Na, pa mi ta hopi biento, paso, si, pa mi ta hopi biento, paso Aruba ta semper tin hopi biento na Aruba, dus mi a kustumbrá na Aruba ku hopi biento, dus ora tin mas biento mihó pa mi. Tende, kondishon ta hunga un ròl grandi serka bo tambe. Kon bo ta mantené bo mes den kondishon? Esei ta un bon, ya, mi ta tene mi mes na kondishon ta train, klaro tur dia nos ta train, anto semper nos nos trainingnan ta un mainta nos bai gym, despues atardi nos ta kore windsurf, dus si nos no bai gym nos ta windsurf, si nos bai gym nos ta windsurf tambe, dus semper bo ta keda bo mes den kondishon, anto ya nos ta biaha hopi, dus esei si ta un tiki un gamble tin biaha, pero nos semper ta keda tene nos menda kondishon, si no ta windsurf nos ta bai landa, nos ta semper hasi algu kore, nos semper nos ta den kondishon. Kiko bo ta bai train den gym? Kiko? Bo brasanan, bo pia, bo lomba, kiko ta haya mas atenshon? E ta un e ta kombinashon awor ta mas pia i bo brasanan pero nos tin tambe nos ta train tambe hopi cardio hopi n'e n'e bais òf hopi n'e rowing machine esei ta ki nos mester hasi awor hopi ya intervals paso nos ta train hopi ku interval di pump anto usando e lomba i e pia dus esei ta mas tantu kiko nos ta train. Ultimo pregunta kòrtiku Ethan. Kiko bo tin mester awor aki? Kiko mi mester awor aki? Ya, nos semper mester di mas support, mas partners. Semper un problema ta, un problema grandi ta e sèn pa nos keda hasi nos sport. Esei ta ku tur hende mi ta kere na e mundo. Dus si nos haña mas esei semper ta mihó pa nos. Tremendo, tremendo. Televidente, ke honor tene mucha aki na na bista. Ethan Westra trahando pa wak pa yega na Weganan Olimpico. No, no trahando pa yega Weganan Olimpico, trahando pa wak sikiera recoge, gana un medalha na Weganan Olimpico den binti binti kuatro. Awe den Time Out, ku gran honor, Ethan Westra. Ethan, nos kier a gradeci bo di kurason. Sigui mantene bo den kondishon ku bo ta, ey brother, bo ta logra. Thank you.